Merhaba arkadaşlar. Yurt içinden ve yurt dışından beni izleyen tüm güzel gönüllere hoş geldiniz. Aramıza bugün ilk kez katıldıysanız, ilk kez dinleyecek ve izleyecekseniz sizler de sefalar getirdiniz diyorum. Dilerim bu fal duymanız gereken mesajları en doğru zamanda sizlere ulaştırır. Şimdi enerjilerinizi, niyetlerinize odaklanın. Kalbinizi açık tutun ve birlikte falımıza başlayalım. Bakalım fincanın bugün bizlere hangi güzel haberleri, hangi işaretleri gösterecek. Hayırlısı neyse olsun diyelim ve fincanımızı açalım. Öncelikli olarak şöyle bir fincanın içine bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi burada sanki bana bir sepeti dip kısmında, fincanın en dibinde bu. Sepeti andıran bir şekil görüyorum arkadaşlar. Bu görüntü bana büyük, aynı zamanda bu görüntü sıkıntıların bir araya toplanmış olduğunu gösteriyor. Ama güzel olan tarafı bu sıkıntıları fincanın ortasında değil kenarlarına doğru çekilmiş olması. Bu da üzerinizde yük olan konuların yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlayacağını, ferahlama sürecine gireceğinizi işaret ediyor. Sabırlı olursanız sizi yoran meselelerin birer birer geride kaldığını çok net göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya bir odaklanmak istiyorum. Daha doğrusu buradan başlamak istiyorum bir de. Şimdi burada beyaz bir söyleyet görüyorum. Görüyorsunuz siz de. Bu kişi sanki oturuyor. Bize sırtın dönük bana. Sadece arka tarafını seçebiliyorum. Bir kolu aşağıda dururken diğer kolu havaya kaldırmış. Sanki bir el sallıyor ya da bir vedalaşma hareketi yapıyor gibi. Hayatınızda geride bırakacağınız bir dönemi veya bir kişiyi anlatıyor. Ancak bu kayıp değil, aksine geçmişe son bir kez dönüp bakıp yolunuza devam edeceğiniz hayırlı bir değişimin habercisi. Aynı zamanda uzakta olan birinden gelecek bir haber, selam ya da beklenmedik bir iletişim ihtimali de görünüyor. Bu enerji oldukça olumlu, ferahlık veren bir sembol. Çünkü bembeyaz çıkmış bu sembolümüz arkadaşlar. Şimdi hemen bu beyaz sülyetin yanında ben arkadaşlar şurada bir gemi görüyorum. Ama bu geminin üstü, bu öncelikle ön kısmında sanki bir görevli halat atıyor gibi bir görüntü var burada, bakın arkadaşlar. Geminin içi ise oldukça kalabalık. Adeta tayfalarla birlikte yolculuğa hazırlanıyor bu gemi. Güçlü bir kısmeti anımsattı bana. Beklediğiniz bir haber, iş teklifi ya da uzaktan gelecek bir fırsat artık size yanaşmaya başlamış. Halatın atılması bir bağlantının kurulacağını, beklediğiniz kapının açılacağını ve hayırlı bir buluşmanın gerçekleşeceğini gösteriyor. Şimdi geminin de dolu olması bu kısmetin tek başına değil, bereket, bolluk ve peş peşe gelecek güzel gelişmelerle birlikte geleceğe işaret ediyor. Öncelikle yurt dışı, uzak şehirler veya mesafeli bir yol ile ilgili sevindirici haber alma ihtimaliniz de var burada. Şimdi buraya odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Geminin hemen arka tarafı bu. Burada sanki elinde oturmuş, yüzü bize dönük. Çok seçilmiyor ama sanki başında örtüsü falan var, böyle öyle bir şey. Ama elinde sanki böyle bir ıstakoz, bir karides gibi
Onu andıran bir şey var. Deniz canlıları falda genellikle bereketi, kısmeti, emek vererek elde edilecek kazancı temsil eder. Bu kişinin elindeki sembol ise sabırla beklediğiniz bir fırsatın artık sizin ya da hayatınıza gelecek bir kişinin eline geçeceğini gösteriyor. Yani yüzünün görünmemesi bu gelişmenin henüz tam netleşmediğine ya da sürpriz bir şekilde karşınıza çıkacağına işaret ediyor. Özellikle maddi anlamda sevindirici bir gelişme ya da beklenen bir teklif veya değerli bir fırsat kapınızı çalabilir. Kısmetinizi doğru zamanda değerlendirdiğinizde hayırlı sonuçlar alacağınızı söyleyebiliriz. Şimdi buradan bir yol gidiyor arkadaşlar, şöyle açık bir yol bu. Ancak yollardan biri, bir de bu tarafa giden bir yol var. Şimdi yollardan biri tıkanmış. Hatta ortasında bir engel var bu yolun. Sonu kapalı ama ortasında da bir engel var. Ve devamı görünmüyor. Bana bu görüntü önünüzde iki seçenek ya da iki karar olduğunu söylüyor. Fakat her seçenek sizin için hayırlı değil. Kapanmış olan yol, uğraşsanız bile sonuç alamayacağınız bir konuyu da artık kapanmış çünkü. Kapanması gereken bir dönemi temsil ediyor. Açık olan yol ise hayırlı gelişmeleri, doğru kararı ve size ferahlığa götürecek yeni başlangıçları gösteriyor. Bazen kapanan kapılar üzebilir ama aslında sizi daha güzel bir kısmete yönlendirmek için kapanır. Bu yüzden önümüze çıkacak işaretlere dikkat edin. Çünkü doğru yol zaten kendini açıkta belli edecek diyoruz biz. Şimdi bu yolun altında arkadaşlar şurada bir tilki belirmiş. Bu da tam iki yolun birleştiği noktanın altında da bir kalp var arkadaşlar. Adeta iki seçeneğin tam ortasında duruyor. Kalple bağlantılı bir kişi ve daha burada mevcut. Ancak sağ taraftaki yolun girişinde tilki belirgin bir şekilde dikkat çekiyor. Şimdi kurnazlığı, hesap yapan birini ya da gizli niyetleri temsil edebilir. Bu nedenle özellikle gönül işlerinde veya duygusal bir konuda acele karar vermemeniz gerektiğini söylüyor burası. Kalbiniz iki seçenek arasında kalabilir ya da iki kişi arasında bir seçim yapmanız gerekebilir. Fakat tilkinin bulunduğu tarafa karşı temkinli olmanızda fayda var. Çünkü bu tarafta söylenen her söz göründüğü kadar masum olmayabilir. Buna karşılık diğer yol daha açık ve temiz bir enerji veriyor. Bu da hayırlı olan seçeneğin aslında daha net ve güven veren tarafta olduğunu gösteriyor. Sezgilerinizi dinlediğinizde doğru yolu bulacak ve kalbinizi gerçekten huzura ulaştıracak kararı vereceksinizdir diye düşünüyorum. Ve burada aynı zamanda S ve Y harfleri belirmiş arkadaşlar. Bu harfler kişinin adının, soyadının ya da önemli bir yerin baş harfi olabilir. Bu harfleri taşıyan biriyle ilgili yakın zamanda önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. Hemen yanında ağaçlarla kaplı bir alan var arkadaşlar. Bu ağaçlık bölge büyümeyi, kök salmayı, bereketi ve sabırla elde edilecek güzellikleri temsil ediyor. Bu alanın içinde ise bir keçi, bir tümsek bir yere doğru kararlılıkla tırmanıyor arkadaşlar. Keçi sembolü azmi ve pes etmeyen hedefe ulaşmayı anlatır. Yol ne kadar zorlu görünse de sonunda başarıya ulaşacağınıza işaret ediyor. Uzun süredir emek verdiğiniz bir konu varsa sabrınızın karşılığını almaya çok yaklaşmışsınız arkadaşlar. Önünüzde küçük engeller olabilir ama bunlar size durduramayacak. Adım adım yükselişe geçeceğiniz, hem maddi hem de manevi anlamda güçleneceğiniz hayırlı bir döneme giriyorsunuz diyebilirim burada. Şimdi burada arkadaşlar şurada
tepede oturmuş bir kişi, tam zirvede, yani uç kısmında çok büyük bir kuş var. Bayağı büyük bir kuş arkasında yer almış. Tepede oturan kişi ise oturmuş önünde sanki bir şeyle uğraşıyor. Yani bir iş yapıyor orada. Şimdi fincanın en tepe kısmında oturan bir kişi dedik. Bu kişi sanki önünde önemli bir işle meşgul. Dikkatini tamamen yaptığı bu işe vermiş. Sabırla ve özenle çalışıyor. Hemen üzerinde ise büyük bir kuş beliriyor. Bu kuş falda çok güçlü ve hayırlı bir haberi, müjdeyi ve yüksekten gelecek bir desteği simgeliyor. Tepede olması ise bu gelişmenin önemli ve hayatınızda yükseliş sağlayacak bir konuya işaret ettiğini gösteriyor. Şimdi emek verdiğiniz bir işin karşılığını alacağınıza düşünüyorum ben bu aşamada. Beklediğiniz güzel bir haberin çok yakında geleceğini işaret ediyor. Özellikle iş, eğitim olur, resmi bir başvuru olur ya da uzun zamandır sonuç beklediğiniz bir konuda yüzünüzü güldürecek gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sabırla çalışmaya devam edin. Çünkü kısmetiniz zirveye doğru yükseliyor ve başarı enerjisi çok güçlü burada. Ve burada fincanın dip kısmına doğru 2 tane göz belirmiş arkadaşlar. Bir çift göz var burada. Üzerinizde olan dikkatleri, sizi uzaktan takip eden biri ya da nazar enerjisini temsil edebilir bu. Eğer son zamanlarda işlerinizde beklenmedik duraksamalar, üzerinizde ağırlık ya da sebepsiz bir huzursuzluk hissediyorsanız bu biraz da nazar etkisini işaret ediyor olabilir. Aynı zamanda sizi sessizce izleyen, yaptıklarınızı merak eden bir kişi de bu çift göz ona da yorulabilir. Bu kişinin niyetini zamanla daha net anlayabilirsiniz zaten. Ancak gözlerin olumsuz, tek başına çıkması olumsuz anlamına gelmiyor. Bazen de görünür olacağınızı, başarılarınızın fark edileceğini ve dikkat çekeceğinizi de gösterir. Bu yüzden enerjinizi yüksek tutun. Planlarınızı herkese anlatmamaya özen gösterin ve yolunuza güvenle devam edin. Güzel gelişmelerin size doğru yaklaştığını güçlü bir enerji olarak hissediyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya tekrar geldim. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi biz bu iki yol ayrımı dedik ama aynı zamanda burada ellerini havaya kaldırmış. Sanki bir süliyet bu. Teslim olmuş ya da artık kalbin hemen üzerinde duruyor arkadaşlar. Artık her şeyi akışına bıraktım der gibi bir duruşu var. Bu görüntü bana uzun zamandır sizi yoran duygusal bir konunun artık çözüme yaklaşacağını gösteriyor. Bazen de ne kadar çabalarsak çabalayalım bazı şeyleri zamana bırakmak gerekiyor. İşte bu süliyette tam olarak bunu anlatıyor arkadaşlar. Mücadeleden vazgeçmek değil, kontrol edemediği şeyleri hayırlısıyla akışına bırakmaktır. Yani kontrol altına alamıyorsanız akışına bırakın arkadaşlar. Bu kalbin tam üzerinde çıkması ise aşk, sevgi ve duygusal hayatla ilgili güzel bir rahatlamaya da işaret ediyor. Beklediğiniz bir konuşma, bir barışma ya da içinizi ferahlatacak bir gelişme yaşanabilir. Bu sembolün enerjisi oldukça hayırlı. Kalbinizde taşıdığınız yüklerin hafifleyeceğini ve yerini huzurun almaya başlayacağını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımız bize neler anlatacak.
Şimdi tabağımıza geçtiğimizde arkadaşlar burada bakın iki kişi yine karşılıklı oturmuş, yan yana oturmuş iki kişi görüyorum ben. Aralarında bir konuşma geçiyor muhtemelen. Ve bu hanenin içinde arkadaşlar. Samimi ve önemli bir konuşma bu. Karşılıklı olarak birbirlerini dinliyorlar ve uzun zamandır konuşulamayan bazı konuların artık dile geleceğini hissini aldım. Yan yana oturan iki kişi anlaşmayı, yüz yüze yapılacak hayırlı bir görüşmeyi, aradaki bağın güçlenmesini temsil eder. Eğer küslük, kırgınlık veya beklenen bir konuşma varsa bunun olumlu bir şekilde sonuçlanma ihtimali oldukça yüksek görünüyor burada. Aynı zamanda iş, aile veya özel hayatınızla ilgili önemli bir teklif ya da karar konuşması da olabilir. Bu sembollerin enerjisi oldukça güzel geldi bana. Şimdi bunun hemen yanında bakın hemen şurada sanki bir kuş kafasını uzatmış, bu iki kişiye doğru uzatmış bu kuş kafasını. Sanki onları dinliyor ya da onlara bir haber getirdi gibi duruyor. Bu da arkadaşlar şimdi bu kuşla ilgili bu da büyük bir kuş aynı zamanda. Bu şöyle diyelim, müjdeli haberin, sevindirici bir mesajın ya da beklenen gelişmelerin en güçlü sembollerinden biridir kuş. Kuşun tam bu iki kişinin konuşmasına yönelmesi ise yapılacak bir görüşmenin güzel bir sonuçla tamamlanacağını gösteriyor. Beklediğiniz bir telefon, bir mesaj, bir davet ya da yüz yüze yapılacak bir konuşma hayırlı haberlerle sonuçlanabilir. Özellikle aranızda iletişim kopukluğu olan biri varsa bu sembol yeniden kurulacak bir iletişime, gönüllerin yumuşayacağı bir döneme işaret ediyor arkadaşlar. Kuş enerjisi oldukça güçlü. Konuşulan sözlerin boşa gitmeyeceğini, aksine size sevindirici gelişmeler ve güzel kısmetler getireceğini hissediyorum ben burada. Şimdi burada aynı zamanda arkadaşlar başını önüne eğmiş, ayaklarını uzatmış, yorgun, bitkin bir yere yaslanmış, yorgun, bitkin bir dinlenmeye ihtiyaç duyan birini görüyorum ben burada. Son dönemlerde üzerinizde biriken yükleri ve zihinsel yorgunluğu temsil ediyor da olabilir. Ancak bu olumsuz bir işaret değil. Tam aksine yaşanan yoğunluğun ardından gelecek bir dinlenme ve toparlanma sürecini gösteriyor. Kendinize zaman ayırdığınızda hem beklediğiniz hem de ruhunuzun arındıracak, güç kazandıracak bir hissiyat bu. Bedeninizin ve ruhunuzun yeniden güç kazandığını hissedeceksiniz. Aynı zamanda emek verdiğiniz bir konunun sonuna yaklaştığınızı ve artık rahat bir nefes alacağınızı da söylüyor. Yani sıkıntılı bir dönem geride kalırken yerini daha huzurlu ve daha dengeli bir sürece bırakacaksınız arkadaşlar. Şimdi ve bu kişinin hemen ayak ucunda bakın şurada başında şapkası olan bir süliyet daha görüyorum. Ayak ucunda bu. Yine arkası bize dönük. Yani dikkat ederseniz bu falda çıkan süliyetlerin çoğu arkasını dönmüş durumda. Bu da bana en çok dikkat çekici bir mesaj verdi. Yani arkası dönük süliyetler genellikle henüz yüzünü tam göstermemiş olayları, zamanı gelmemiş gelişmeleri ya da hayatınıza girmek üzere olan ama kendini henüz belli etmeyen kişileri simgeliyor. Bazı konular şu an perde arkasında ilerliyor da olabilir. Yakın zamanda bu belirsizlikler tek tek netleşmeye başlayacak da olabilir arkadaşlar. Şimdi şapka otoriteyi, tecrübeyi ve ağırbaşlı bir kişiyi temsil ediyor. Bu kişi sizden yaşça büyük biri olabileceği gibi iş hayatında sözü geçen ya da yol gösterecek biri de olabilir. Şimdilik size sırtını dönmüş gibi görünse de zamanı geldiğinde bu kişiyi
bu kişiyle yollarınız kesişebilir ya da ondan gelecek bir destek gündeme gelebilir. Genel enerjisi bana şunu söylüyor arkadaşlar. Her şey henüz tamamen görünür değil ama taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Sabır gösterdiğiniz sürece bugün sırtını dönmüş gibi görünen kısmetler ve gelişmeler çok yakında yüzünü size çevirecek diyorum arkadaşlar. Şöyle dikkatli bakıyorum arkadaşlar. Şurada sanki bir yılan kafası benim dikkatimi çekti. Sanki bir yılanın kafası bu. Ama sadece kafası, vücudu yok. Sadece kafası belirmiş bir yılan bu. Ve ağız kısmının olduğu yerde de bir ağzı mı kapalı, yani ağzını mı açamıyor? Böyle bir görüntü mevcut bu arada. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi fal dilinde yılan genellikle gizli kıskançları, dedikoduyu ya da sinsi davranışları temsil eder. Ancak bu yılanın sadece başının görünmesi ve ağzının kapalı olması size zarar vermek isteyen ya da hakkınızda konuşmayı düşünen bir kişinin bunu başaramayacağını gösteriyor. Yani söylenecek sözlerin etkisiz kalacağı, planların bozulacağı ya da olumsuz enerjinin size ulaşamayacağı bir görüntü var burada. Aynı zamanda gizli kalan bazı gerçeklerin zamanla ortaya çıkacağını da işaret ediyor. Siz sakinliğinizi koruduğunuz sürece kimin dost, kimin farklı niyetler taşındığını daha net göreceksiniz. Genel enerjisiyle bu sembol korunma altında olduğunuzu ve olumsuzlukların etkisini kaybetmeye başladığını gösteriyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çok belli olmamakla birlikte burada 2 tane göz daha arkadaşlar var. Dediğim gibi gözler üzerinizde. Çok dikkatli olun. Herkese her şeyinizi anlatmamanızı tavsiye ediyorum size. Herkes iyi düşünmeyebilir. Kıskançlık bazen herkese her şeyi yaptırabiliyor arkadaşlar. Evet, fincanımızın tabağın enerjisi de buydu canlarım. Yani bugünlük falımızın sonuna geldik. Dilerim fincanımızdan çıkan tüm güzel işaretler en hayırlı şekilde hayatınıza yansısın. Unutmayın, fal sadece bir yorumdur. En güzelini emekleriniz, niyetiniz ve kaderiniz belirler. Hepinizin yolu açık, kısmeti bol, gönlü huzur dolu olsun. Bir sonraki falda yeniden görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim.